Takulandirani pa page yathu yatikambe sathanzi yomwe timakamba zinthu zosiyana-siyana zokhuza ndi moyo wanu. Tsiku la lero tikukamba za ma contraceptives kapena kuti mankhwala olera. Umenewu ndi mutu umodzi omwe wakhala ukupemphedwa kwambiri pa page ino makamaka ndi azibambo. Mankhwala olera ndofunikira kwambiri ndipo ubwino wake anthu ambiri ife timaudziwa. Komabe pali zinthu zina ndi zina kapena kuti kuyipa kwake kapena kuti pa chizungu ma side effects ake omwe anthu ambiri mwina mmene timalandira mankhwala amenewa sitinawuzidwe. Ndisanapitise pamenepa ndinenenso kuti mankhwala ambiri ali ndi ma side effect. Ningoti muna mankhwala aliwonse ali ndi ma side effect ake, kandi Panadol, aspirin, mankhwala yonse amene mmamwa ino ali ndi ma side effect ake. Komano makampani opanga mankhwala asanatulutse mankhwala amenewa amakhala kuti apanga kafukufuku wawo ndipo alolezedwa kuti mankhwala amenewa atulutse chifukwa chokuti amakhala kuti ayeza kuti ubwino wa mankhwala amenewo ndi kuyipa kwake. Chabwino ndi chani? Ndi ubwino wa mankhwala amenewo ukatuluka kuposa kuyipa kwake, mankhwala aja amapatsidwano kwa anthu. Ndikunena zimenezi chifukwa choti mwina ndikamba ma side effect ena amene ankhoza kukuopsani kapena akhoza kukuopsezani. Ndifuna ndikulimbikitseni kuti kawiri ubwino wa mankhwala umaposa kuyipa kwake. Chabwino tiyeni tipite mu phunziro la lero. Monga mmene timapangira pa page pano, nkhani timayambira patali. Tisanayambe kukamba zakalera, tadeni tioneni thupi la mzimayi. Mu video ya ma fibroids tinakambako za mankhwala anthupi mwa mzimayi kapena kuti ma hormones aja mankhwala a estrogen komanso progesterone. Ngati video imene inakuphonyani kuti mumvetsetse bwino zomwe ndifuna ndikambe pano, ndiyika link mu comment kuti muonere video imeneyi. Alipo awiri, part 1 ndi part 2. Thupi la mzimayi lili ndi kalenda ya chilengedwe yomwe imaongoleredwa ndi mankhwala amthupi. Mankhwala amenewa ndi estrogen, progesterone, FSH kapena kuti follicle stimulating hormone, komanso luteinizing hormone kapena kuti LH. Ngakhale mayina amene ali achizungu kumboneza ndimakondabe kuwanena chifukwa chokuti pali makolo ena panopa amene anandipempha kuti tikanena chinthu tizinenakonso chizungu chake chifukwa choti pena amatha kumaonera mavideo amenewa ndi ana awo amene akuphunzira masikulu osiyana-siyana kuti zinthu zina zomwe akuphunzira ku sikulu azizimvetsetsa bwino. Kalenda imeneyi ndi ya masiku 28 kapena kuti ya mwezi ndi mwezi. Ngati kalenda yanu si ya masiku 28 ndi ya masiku mwina 32, musadandaule suti ndino abonomo kapena kuti china chake chinalakwe kanthupi mwanu ayi. Komano zimangokhala kuti atapanga kafukufuku mwa azimayi anapeza kuti anthu ambiri kalenda yawo ndi ya masiku 28. Masiku 5 oyambirira day 1 mpaka day 5 mpamene mzimayi amakhala akusamba paja pa chizungu timati menstruation kapena kuti monthly period. Ndinenenso kuti ngati inu mmasamba masiku 3 kapena kusamba masiku 7 kawiri suti ndi zabunomo yaye, amangokhala kuti anaokhesera kuti azimayi ambiri amapanga masiku 5. Chabwino nthawi imene ndiyomwe chiberekero chimakhala chikusadzuka kapena kuti kuyalula mphasa, chimayembekezera kuti mwina mbewu ya mayi ndi mbewu ya abambo itha kukumana ndipo mwana atha kupangidwa, ndi chimazikonzekeretsa. Mopoti sizinachitike icho basi chimayalula mphasa ndikunena kuti may try next month kapena kuti tiyesaso mwezi wa mawa. Nthawi imeneyi pamene mzimayi akusamba, mankhwala a estrogen ndi progesterone amakhala lochepesesa kwambiri mthupi la mzimayi. Paja ndinakambako kuti zinthu zambiri za mthupi mwathu zimaongoleredwa ndi mankhwala omwe amachokera ku ubongo. Mmene zimenezi zikuchitika, ubongo umakhala waziwa kale ndipo wayamba kutulutsa mankhwala ena zina lake FSH kapena kuti follicle stimulating hormone kuti khangati mwezi uno sizinatheke tiyeni tiyambireso kalendayi. Mankhwala amenewa a FSH ochokera kumutu ndi ameneno amatakasa ma ovaries kapena thumba kapena kuti mphika wa mazira a amayi. Ndipo dzira limodzi ma ovary kapena thumba limene lila mbewu za amayi limasankhidwa kuti litenguliridwe likule kapena kuti lipange machuwa kuti ilolo ndi lomwe litapite kukakumana ndi mbewu ya abambo. Zimene zimambochitika kuyambira tsiku lijali lomwe mzimayi wamba kusamba mpaka na tsiku la 13. Mankhwala ochokera ku bongo uja amangokhala ngati majesi oyambisa kuti moto oyambike. Komano dzira lija likamakula limakhala likutulutsa mankhwala a mzimayi a estrogen aja. Ndinanenapo kuti mankhwala amene ndamene amatengulira thupi la mzimayi kuti azioneka bwino, azikhala amene amakhalira mzimayi muja.
Pokwana tsiku lachi 14 pochoka pomwe mzimayi anayamba kusamba, dzira lija limakhala nokuti lakula bwino kapena kuti pa chizungu anga machuwa kuti ino ilolo lililere lilokhonzeka kukakumana ndi mbewu ya abambo. Nde dzira lijano limaphuka kapena kuti limachoka mu thumba la mbewu lija ndikuyamba nokumayenda kupita m'machubu omwe amalumikizana ndi chiberekero. Zimene zimachitikira ndizosangalatsa kwambiri chifukwa chokuti tikati tione machubu a mzimayi amene analumikizana ndi chiberekero, kumapeto kwake kwa machubu kumeneko kuli ngati zala zimenezi zimakhala ngati likupanga masaji ma ovary aja thumba la mbewu lija kulikodola zira lija mpana zira lija limaphuka kuchoka mmene mujamu kulowa muchubu muja. Process imeneyi pa chizungu timati ovulation. Zimenezi zikachitika thupino limafika pa chiindeinde pake pokhonzekera kuti mbewu ya amayi ikumane ndi mbewu ya abambo. Dzira lija likamapita m'machubu limasiya khokho lake ma ovary kapena kuti muthumba muja, ndipo khokho lija limayamba kutulusa progesterone omwe ali mankhwala ena amthupi la amayi. Ndipo progesterone lija ndi amene limathandiza kuti chiberekero chija chiyambe kuyala mphasa kukhonzeketsa bedi yomwe ngati mbewu ya amayi ndi mbewu ya abambo itakumane mwana ameneyi azagone pamenepo. Ndi chiberekero chija chimayamba kuyala bedi lake, chimadzaza ndithu kuyala bedi lake la ufuufu kuti mwana azagone pamenepo. Dzira limene likatuluka ma ovary kapena kuti muthumba la mbewu ya amayi lija ndikulowa mchubu, lifespan yake kapena kuti moyo wake ndi 24 hours basi, imakhala tsiku limodzi. Koma lifespan kapena kuti moyo wa mbewu ya abambo muthupi la azimayi ndi masiku 3 kufikira masiku 5, 3 to 5 days. Kutanthauza kuti tikatengera kalenda ya masiku 28 ya thupi la mzimayi, nthawi yomwe mzimayi akhoza kutenga pakati ndi masiku oyandikira ovulation imeneyi, kapena kuti masiku oyandikira tsiku lachi namba 14 lomwe dzira limaphuka kapena kuti limachoka muthumba la mbewu ya azimayi kupita ku machubu. Nde chifukwa chakuti mbewu ya mzibambo imatha kukhala mthupi la azimayi kwa masiku 5, ndikwabwino kuti tiyambe kuwerenga kuti kuyambira pa tsiku lachi namba 10 kuchoka pomwe mzimayi anayamba kusamba pajandanena kuti tsiku loyamba kusamba limenelo ndi tsiku lachi namba 1. Ndi tikawerenga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 limenelo ndi limene mzimayi amayamba kukhala pa fertile window kapena kuti akhoza kutenga pakati mpaka na tsiku lachi namba 17. Ngakhale zili chonchi kuti ndi kalenda ya chilengedwe yomwe timatha kuyitsatira chonchi, chilengedwe munthu sungapangane nacho. Anyengo amatha kunena amawa mvula igwa 2 koloko, bwera 2 koloko dzuwa lilika, kutanthauza zokuti pena chilengedwe kapena kuti nyengo sungapangane nayo. Nde ukhoza kusatira kalenda imeneyi ndendende komabe nkutenga pakati. Chinkana pali mankhwala olera kapena kuti ma contraceptives, chifukwa chokuti zimatha kukhala zovuta kuliwongolera thupi lathu kuti satenge pakati. Pangiso summary ya kalenda ya thupi ya azimayi sanambo kamba zinthu zina. Tsiku lomwe mzimayi wayamba kusamba limenelo ndi day 1. Day 1 simmawa iyayi. Nde olakhale kuti mzimayi amasamba kupitirira masiku 5 kama masiku 7 kama masiku 8 9 umapita uko. Kuyambira tsiku lachi namba 10 mpaka tsiku lachi namba 17 thupi la mzimayi ndi lomwe limakhala ndi chonde kuti akakumana ndi abambo mbewu yake ikhoza kukumana ndi mbewu ya abambo ndikupanga mwana. Ndipo mbewu ya abambo ndi mbewu ya amayi ikapanda kukumana mankhwala a mzimayi amachoka nthupi, ndipo chiberekero cha azimayi chimasadzuka kapena kuti chimayalula mphasa kapena kuti mzimayi amasamba, ndipo mankhwala aja amayambiranso kukwera, kalenda ija imayambiranso.